Kahit yung word. Yung word, okay lang yun. Ah, Kaya sige. katulad ng forest. Sige, last word. Okay, my love. Go ahead. Sino man, ikaw na lang, Si birthday. Joy. Mas madali nga yun. Madali Mag-isip ang ka lang first ng word. simple word. Chicken. Doy. Sasabihin mo ulit muna yung sinabi mo. Isa-isa lang. Chicken One by doy. one lang, sabi ni Tito May, di ba? Ano? Chicken doy. Joy to the world. World. World is round. Okay, go. Oh. Round. About. About. About time. About. Ah, it's about time. Time management. Ah, time management. Management? Okay na ba management, ah? Okay. Ikaw naman bigyan ng word. Chat ka na. Bagong word. Ano? Mauubos ang English ko sa inyo. Pwede naman ng mga taga... Ikaw ba natang sa English? Mahirap kasi Tagalog. Pares tayo sa limited lang. Mas mahirap Tagalog. Mahirap kayo Tagalog. Wala ka nang maiisip talaga nun. Mabuting ina. Tagalog. No. Ina. Gold. Gold. Watch. Gold watch. Alam mo yung gold watch? Watch. Watch. 5. 4. Watch me, nene. Neighbor. Ah! Boredom. Huh? Neighbor. Boredom. So it's either boredom Bawal or name, dumb. ah. Bawal proper Either nouns, bore or ah. boredom. Nakikita dito yung kabobohan. Basta ano, related. Aray mo. Ano yan? Domino. Oh! Dami. Dam. Ah. Eh, dam ba kayo? Hindi. Ba't sinabi mo yun? Ako. Ikaw naman. Sagot siya. Ako rin. Nga. Ako rin. Pala. Raw. Din. Ah. Umikot. Nabubulan. Buray mo ulit to, ah. Mamaya, didelete ko lang. Go, go, go. Get it. Ikaw Cards. mag-size. Cards? Cards. Pwede ba card lang? Card. Sige. Card holder. Hold. There. 5, 4, 3, 2, There. 1. Wala. There? Dermatology. Holder. There's a plane. Holder. Holder per. Hold upper. O, go. Gagawa ng paraan. Wala na. Shot na yung tagal eh. Shot na niya si Jem na kami. Pwede yun. Gagawan natin ng paraan. Basta yung... Basta sound reliable. Basta may like, tawid. Oh, may Hold tawid. upper. Sige, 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 sige. Hold upper. Yung buwi ko. Nandito ka pa. Ikaw na tayo. Mag-isip ka word. Hope. Paul! Full. Hopeful. Hopeful. Ah, nice, nice. You mean me? Yeah, Yes. Full stop. Stop, look, and listen. Listen. To the song here in my Sabihan yun. Stop, look, and listen. Listen carefully. Carefully. Please. Hindi kailangan niya gawin din. Ano yung kailangan niya gawin? Carefully. Carefully. Kahit ano, basta Carefully. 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 So many trees. Pwede yung dulo lang. Fully. Loaded. Wala dito. Tama yun. Sa isa lang yun. Naisip ko eh. Go, sabihin mo na yun. Alin nun? Imposter. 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 Ay, mama, to bad yun.
Gising ka na po. Sorry po. baby. lang yan. Sorry. 5. Fully shut up. Fully loaded. Fully loaded. Okay, isit ka bang word? Full tank. Fully tank. Fully tank. Fully. Hindi, ibang Fullies. Nest. Ah, diba? Oo, basta. Nest. It sounds like. Nest. Yung nest. Nest. Lay. Lay X mo. Home. Ano na ako Uy, huwag mo upload yung part na yun, no? Slay. Lay. Nanay ni Gab. Lay. Lay. Lay me down. Oh, yes. Download. nang yan. Iga. Oh, very good. Load mo dito. Dito. Ka. Rin. Dito ka. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Sounds like yung kahit na ano. Ka. Ka? Karapatan. Okay. Cat. Yeah. Paglaban mo. Karapatan mo, ipaglaban mo. Ay, pasok ka. Mo. Yan, anak. Mo. My word. Go, get it. 5. Mo. 3. Mona Lisa. Pasok. Lisa Kuto. Kuto. Kutot. Puchin. Pwede. Ano yun? Ta. Kuchinta. Pagcinta. Tae. Very good. Sabi ni Hope, tala. Ang galing. Ebard. Ha? Ebard. Ay, natala. Ebard. Ano? Grabe. Ebar. Airbag. May ganun na palang word. Saan ako? Ano? Saan ka sunod ng airbag ka? Abab. H.I. Hindi ko rin mag-gets yung mga ganun. Hindi ko naman. Above. Matatanda Yung na tayo, guys. yung mga mo. Ha? Ano? Ano? Isip ka tayo. Jan. Music. Jan? Ina nyo ah. Jan. Ako na naman. Narito. Jan? Jan, narito. Ang layo. Ang layo. Wala. Ang layo. Chat. Jan. Shot na. Jan. Ka lang. Oo nga, no? Jan, Kailangan kana. palang dugtungan din kung hindi mo kayang... More over there. Oo, basta tudok-tungan. Basta may ano. May sense. Sige, ako na. Orange. Hindi mo na mababalik. Orange juice. Okay. Diyos ko, Lord. Ayan, Lord. Patawan. Ash. Ano? Patawad po. Lord, sorry na. Sorry na. Nalilito. Nalilito. Sorry na. Nalilito. Nalilito. Nahihilo. Oh. Nalilito, nahihilo. Naririto. Asan ba? Tatapusin ba? Hindi ko yata kaya pa. Nasaan ba ako? I don't want San? Asan? Ba? Ko? Mamaya. Asan? Asan ba ako? Ko. Ko lang ako kung wala ka. Naging kanta pala.
Match up. Match up. Medley pala. Carabao. Wala ka, Carabao. Mommy, no. I'm going Shut to na. go to them. Wala. Shot na daw. Bow? Wala daw eh. Baupet mo. Aray ko. Aray ko. Aray mo. Paano yung aray ko ni Malapitan? Paano yung nak? Aray ko. Si Felicia. Ganun, no? Hope, aray ko. Ikaw nga. Ikaw nga. Aray ko. Start. Start. Osteoporosis. Ano ba yun? Sis. Kaway ka doktong ako doon. Ano? Ano? Osteoporosis. Mami, Pautang. Mami, I'm going to cook some vegetables. And I'm going Bitchin mo na doon. okay, pero I'm going to cook Extraction. to healthy and I'm going to give it to you again. Extraction. Extraction. Ano sa'yo? Extraction. Meron ako dyan. Osteoporosis? Hindi, ako Hindi. yung Joke mag-isa lang. mo na. Ako yung minum. Meron ako dyan. Extraction. Ikaw na. Ayaw ko na. Wala ka ba maisip? Extraction. Oh. Gago. Extraction. Shot. Pag wala. Construction. Hindi, Sean dapat start. Sean dapat. Sean Chocolate. contract. Chocolate. Bakit? Sean nga eh. Sean. Akala ko siya lang. Sean. Extraction? Sean Boulevard. Ah, yan. Diba? Sean? Sean. Sean yun. Tama siya. Bakit? Oh, ikaw na mag-isip Oh. ng word. Kaya mo siya kumuha siya magla. May car ha? May sasakyan na. Doon, sa kabilang side na. Tuwing. Ihi ako. Maliligo na kasi siya. Magsaswimming siya, guys. Doon, oh. Yun, oh. Sa likod mo. Ayun, tingin ka sa likod mo. Likod. Up. Yan. Yan. Kiwa mo yan eh. Oh. Abot na eh, oh. Abot na eh. Tingkayad ka ganon. Tiptoe, tiptoe. Like that. Yan. Yon! Ah, di ba? Huwag ka masuka. Nandahan ka, madapa ka dyan. Saan yung inuman na to ah? Very good tayo guys. Ano Hintayin pa? niyo Anong yung next na cards. laro? Game. Hindi, pusin na natin yan. Ang dami. Ang bagal nga eh. Ang bagal nga ng inom eh. Kasi may naiisip agad eh.